Afon te, mae yna gystadleuaeth bwysig iawn yn adran y gwerthau claith bore yma fan hyn, sef pencampwriaeth i ddechrau, yr heffrod. Ac mae arlwy arbennig o heffrod neu o wartheg llaeth yn gyffredinol wedi bod yma yn y sioe. Mi gewch chi gweld nhw o hyn ymlaen. Gen i mae Dyfri Griffiths o Fiches Cardlan yw un Saesneg. Cardlan yw prefix cyn iawn. A wedyn lawr yn Aberteifi ac Eifion Hughes o Sir Afon a Fiches Ayrshire o hyd. Ie, tad. O'n i'n gofyn y cwestiwn yn ôl Alice, ynddi? Nhw sy'n gen i mynd trwy'r lluniau yma I chi, oherwydd mae'r beirniad o ti'n nabod y beirniad y frig. Ashley Fleming o Gogledd Iwerddon yw'r beirniad. Dîm profiadol iawn. Mae fe rhoi resymu'n barod? Ydy. Ond un peth mae'n amlwg, diolch am dilidalio yn y tywydd mae'n chdi, mae'n mynd ymlaen a'i barnu nhw reit sydyn I weld ydi. Ydy, maen nhw. Wel, ti'n bod, mae yn boeth, ond mae wedi bod yn dwydd reit ffafriol. Ac wrth gwrs, mae'r heffrod mae wedi tynnu lan, mi'n gobeith I ni gweld nhw nawr pan fyddan nhw'n symud, mae'n siŵr. Cewch chi unrhyw sioe yn y wlad, boes gewch chi'n gwell gwartheg yna cewch? Mae fatha safon gwella o flwyddyn I flwyddyn, tydi. Mae safon yn ychel iawn lenni, o'n i'n meddwl. Mae rhywun dweud I phob blwyddyn ac eto mae yna rhywbeth newydd yn dy flwyddyn nesaf, wow, efo'r wow factor yma. Mae sawl waw mae ti'n iawn. Ac beth sy'n bleserus lenni, mae rhaid I fi ddweud, ydy'r cynulleidfa sy'n dod I wylio'r cystadlu. Ti'n bod, mae yna dwr o bobl fan hyn bore yma o gael chi'r gylch. A wedi bod, trwy'r wythnos, mae hynny, bobl yn gweud bod na ddim diddordeb mewn amaethyddiaeth. Wel, allai'ch sicrhau chi. Mae hyn yr sioe yma'n dangos i'r byd. Mae o'n ffenlas dda I ddyn nhw weld, tydi. Mae nhw'n gweld y gorau a mae nhw'n gweld be, a maen nhw'n yfad llaeth, be mae hein yn gynhyrchu. Mae o'n siop ffenlas dda i'r diwydiant yn gyfan gwbl. Ynddi. Mae'r beirniad yn rhoi I sylwadau yna, mae gymaint o gyrn siarad yn mynd ei gilydd yma. Mae'n job I chi wei pwy di pwy. Ond I gario ymlaen o fan lle o'i ni, chyfod, yn y gweud bod y ffermwyr fyr un, y ffermwyr fyr arall. A fe pigo allan o'r de, I Bencampwr, Treisiad Holstein, David Jones Wiltor yw I de. Dim rhyfeddol, nag yw. Na welliant. Dwi'n chi siarad gyda chi heffar dyflwydd oed, mae yna oes o'i blaen I, mae thraed, mae phob peth yn, mae'n ticio'r bocsys I gyd. A ti'n bod, 2 flwydd oed yna, mae hon yn heffer wedi magu lan yn iawn yn dydi. Dim wedi gwthio, mae'n mynd I bara yn diwy. Ynddi tad. Ydy'r jerseys yn dod wedi dweud? With the jersey in reserve. Mae werth I gweld o boes bach. A meddwl bod y 3 ohono ni wedi helan oes yn godro rhain ddwywaith y dydd. A da ni dod heddiw a chamol i'r un wedden nhw. Ie, mae o'n... Pan oer fi'n wrthi 2 waith y dydd o'r peth mwyaf pleserus i'r un doi. Wel, dyna ni, pencampwriaeth yr heffrod wedi I ddyfarnu a'r Holstein yn gyntaf, a'r Jersey yn ail. A gofyn un ymlaen, mae fydd na gystadlu brwd. Doch nôl, Tony.